Itum kachinghon Zubeen Garg aphan me plong-elo ma, mate plongplelang ma, konatlo do lapen koso adim alonglo me keplongpo ke, lapen koso aporlo, lahai nangkarju abang do nephan YouTube comment along punoi, mate Facebook Messenger along ta message nangpi abang do, lasi laso aphuthak si nangthanpo. Non mat keplongplelang Zubeen Garg aphan dak Sarusajai Stadium alongsi kebi, Guwahati Sarusajai Stadium ne patumi ta nanglitum aphan nangpaklanglo, video selam pen nanglitum lang-etlo pulote nanglitum chinipo. Video ta selamlo, ne angton nangpaklanglo, monit alang fans pa lakh lakh monit abang patumi itum kedo ahut he, ne ta hadak damdun mati, hadak kechetongdun ahut 15 lakhs an soselo tha patumi halaso ta monit kevangtang. All Assam pen mate North East pen mate West Bengal pen along kaprek kaprek state pen ta alangphan nangchetong aphan kevang abang do, anke pini ta Bhutan pen ta adhok atum nangchetongdun aphan, Zubeen Garg aphan chetong aphan vang. Lasi pini ta dolang, patumi kecheng abangke, patumi arnisi si bichotpo pusi kipu, Assam government ahin pen, Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam ahin pen kipupon, but monit atum request abang do, public atum, aru bi nanglang, itum ta nanglang ingtung mate itum ta chetong ingtung. Lasi kevang helo-o pen adu, Upper Assam pu, Lower Assam lahai along pen adu, ha Dibrugarh hapu pen vang abang do mate Silchar ta hala mate lapu Tinsukia hapu pu pen ta amatsi bi nanglang pusi request amatsi, body ta check lo, medical atum, team atum check lo he, athema thula pati mati. Chevoi-et aphi biver un-e mati, aru gorom ta gorom mati. Amat langlo jatlo bi unlang pu amatsi pini ta bithukoklo public aphan he. Kedam abang dopik pini ta lakhs lakhs bak do, monit atum kedam dopik adap pen kechijeng he. Patumi ko-an ma pini ongthu mulang kedun atum kelang un atum he. Anke penapsi me keplongpo, konatlo keplongpo pulote Kumarkuchi pu isi adim do Sonapur along, Sonapur konatlo do pulote nanglitum chini, deme outskirt of city. City pen asapso helo chet he, nanglitum jongsi Guwahati by road jongsi vang vang pulote Sonapur pu adim theklongji mate phoponji pu Karbi lahai ta do, laso adim along. Guwahati nanglengle aphrang pu Inglong, la Inglong Jorabat along nanglengle aphrang Inglong theklonglo mate Inglong narlule aphrang Dichang Resort pu do, halaso adung Kumarkuchi pu Sonapur area along, haladak Karbi ta ongpik, anke Karbi atum ta longle kepidun abang do haladak, thiri, halaso thiri aphansi pidet, 10 bigha alongle he, Zubeen Garg aphan, kosonlo pu, alang amen pen donate detlo pusi pu nangpo, amat kaprek atum ta ko tebok terai atum ta longle chipi abang do, halak Sonapur Kumarkuchi pu area alongsi me keplongji penap pathiklaplo, ekdom, Chief Minister dam pen langdamlo jatlo, ekdom JCB lahai pen ekdom selamlaplo angton. Patumi penlo kecheng akam he, pini tanglaplo, anke penap 8 AM aporsi Sarusajai Stadium pen Sonapur Kumarkuchi pu adim along ponsi hadaksi me keplong dampo. Highway adungsi dolo laso adim he. Highway adung kopi apotsi select ma pulote haladak Bhupen Hazarika, pini he, do mati la Guwahati Jalukbari along alang chevoi-et aphi alangphan ahem selam pen monit atum damte langdam un park ta do asapso lason athak he. Zubeen Garg aphan ta dak semar ponji, dak abangke Bhupen Hazarika adim pente la themuji he, thepik hangjang, anke itum jongsi Guwahati vang pulote thek ta theklongverji lapen highway adung het. Guwahati pen ko-anlo chelo pulote around 8 kilometers bak a distance do ladak pen hadak an he. Helo-e tebok het he. Anke hala ta Guwahati pusi pupu, hala ta metro si purilo non ke aphrang abangke rural, aphrang abangke Kamrup rural pupu he, aphrang rong pusi pupu, non abangke metro cheplangdetlo ta, non alang Zubeen Garg dead body mate me keplongji adim he. Lasi nanglitum jongsi mane vang pulote joi keji monit atum nanglut free aphan ta mate kedam kejut kevang ne joi ui pusi, ahem sor atum abangke ladak Guwahati tebok terai le nanglitum bi-iknon pu athema langon. Jorhat asor atum mate Upper Assam amonit atum Jorhat ahem, apo ahem ta hadak mati, amatsi hadaksi lo charli hajar mati anke di. Dak Jorhat alongsi van nangji, daksi plong nangji, longle nangpipo itum ta lason kipu request abang dopik. Amat aphi lang pamelo anke ahem sor aphan ta arjulo la Gorima Saikia Guard la Zubeen late pusi pu nangkokpo, Zubeen da apiso lahan ta arjulo, amat alang abang pu. Itum kedo ta Guwahati si do lapen apo dolang mati. Pini Zubeen apo ta dolang, 85 years old lo. Anke so ta sohi, anke jongsi ha ladak an, Jorhat an, Upper Assam si do Jorhat, okay. Jorhat an jongsi pondet pulote kedam kevang ta siksak pekji, anke sar-olo apo abang 85 years old lo. Amat itum ta Guwahati si do apot chingkilo he, la Chief Minister arjulo he. Amat tebok terai, Guwahati tebok terai. Jongsi nanglitum alangphan me plong mate alang selam do-oiji non he. Confirm dak delang, museum ason pini lahai dak selam pon dopikji non, statue pen chengnok, lahai konat nani selam ponji lahai abangke than dak delang seta dak Sonapur along ta selam ponpo ladak ta he. Anke amat Assam government ahin pen ta pini lo kroilo. Guwahati si ahem mate apiso atum ta daksi do, pura daksi do apot. Ladak Guwahati tebok terai si me plongpo, pu amatsi tebok tebok hetlo dak ke. Anke ning hang te a museum ne kopine do-i dak ke. Hala dak dam pen monit atum lang amunpo mate apo pun seta ning hang te lang amunpo, tebok hetpo mate lasi. Ladak si fix lo, Kumarkuchi pu, Sonapur, Guwahati lo, Guwahati pusi pupu de, lata Jorabat parchet he, tebok het hapu pen itum Guwahati leng lephrang lo dak. Dichang Resort nanglitum theklongji man tuni jongsi hapu pen Nagaon ahin pen, mate hapu pen vang pulote theklong longji, anke traffic rules lahai ta, regulation ta pini pon, pu Jagiroad pen, yes, Jagiroad pen gari lahai kethe kethe gari pavang longle highway, neke four lane mate hapu ta. Nagaon pen vang tovar he, vang thorlo. Laso four lane along truck lahai ta pavang longle, mate gari pavang longle pu. Athema monit dun abang dopikji mati. Penap last to theklongji monit atum Zubeen Garg aphan anke keduntang atum ta ako dunthuji. Anke batai si last thekthu longte mate lason kematha dodo mate anuttin ta di. Ne mata dunthuji tahai, ne patimi dun-etlo he. Seta ne dunthu tahai. Anke penap ta monit dopikji anke adap pen monit tovar inghong phrek pu la a body kepon ahut he. Anke nanglitum chinilo ke Zubeen Garg ke non langdam-et pulote a fan following he. Pirthe pen fourth largest funeral public gathering tha. Koson lapu, pirthe along mane monit kithi ahut public kevang mate aning dok atum, aning hang atum public kevang chingrum la-an pirthe along bang thom avelang Zubeen pen aphrang, non fourth number an leng-etlo. Limca World Record along alang amen do-etlo. Mane alang chevoi ahut mate monit funeral ahut, monit kechevoi ahut, public gathering. Nanglitum theklong me airport pen ta lakh lakh mati monit hedi ekdom angton anuttin ta aning dok mati. Zubeen Garg aphan aning dokde monit ke ave si ave mati. Muslim punoi, Hindu punoi, mane jat dhormo jati monit anuttin aphan aning dok. Athema laso monit aphrang pen ta methang si pupu, mur kunu jati nai, mur kunu dhormo nai pupu, neke human pusi pupu alang, ne monit pusi pupu mati. Amatsi gurja aphan ta langselet le, bangjok aphan ta langselet le, amatsi laphan anuttin amonit ta aning dok. Anuttin, anuttin ajati ta aning dok, lun ilun punoi, anuttin aphan ta lun lun pi, amonit simple pi, anuttin aphan ta chetongton, photo chiklik lik lapen chipindak de alang star pu, pan popular chethang seta alang methang aphan star pu chemathathe lapen attitude he, halason ahormu ave aso monit. Anke lahai pen ta aning dok lapen he was the biggest philanthropist, mane monit aphan kerap nai. Monit pulote Assam along ke bangjok ta avelo, Zubeen Garg helo alang keso, di, kidney stone punoi, stone operation punoi, di brain tumor pen ne lahai hostel fees tho, PG fees tho, kecharli college fees tho, admission fees lason thousand thousand lakh lakh atum aphan bak dolo aso monit kepitang. Anke lahai pen pen ta aning dok, anke kaita pini kesung dolo pulote he used to take stance, you know. Pini ahut he, koson lapu, pini ne protest lahai government against protest do pusita, jat pusita, anke lason ahut kaita public along si dodun, anke lahai dopik lang kaprek kaprek la music industry aphan ta lang, Assamese music industry punoi, Assamese film industry ke thilot ateng lo tire. Aphi la Mission China pen chengnok lason, Doctor Bezbaruah pen chengnok lason kaprek kaprek alang film semar ta dopiklo alang methang tangka chi-invest pen jat pen ke laso aphi ako Assamese film industry ako chereng thulo, kado Assamese film industry ke thilot ateng Zubeen le ave asonte ke lap. Lason athak alang contribution dopik, Assam aphan kechini ke Zubeen ajoine pule pule chok kaprek kaprek other parts of India along. Athema alang Lun ilun pen pachethanglo, jatlo, anke lang methang dam pen Bollywood lahai along ta lun ilun pen, lahai pen ta konat amonitlo, so singer konat penlo, Assam, Assam anke award lahai ta long ta dolo mati. Amat laso monit ke lahailo monit atum puverlo non ta mate aning dokeret ke lahai ajoinelo. Mane lake he was the heart and soul of Assamese people. Mane body parts di organ ateng Zubeen ibu pu mane itum ta non ta chifeel feel ne ta chifeel feel mane ehem sorsi mane chevoi juibon mate mane i kesonsi chevoi juison mane lason he lason feelings angse anuttin atum ta he. Mane laso monit aphan aning dokde abang inut ta ave mati. Mane anuttin ta aning dokpik, aning dokpik. Amatsi Zubeen mane heart of Assam di. Assam mane Zubeen lasonsi cheplangdetlo mati alam abangke. Anuttin ta aning dok, aning dok reason ta lahailo he. Anke alang methang a-life along ta lun ilun, lun ilun ahin pusita record dopik la. 38,000 lo alang lun ilun tang, 33 years a-career along. In 40 different languages. Alang ason kaprek kaprek singers atum ta India along ta lun ilun abang kompik la. Jongsi nangliphan nangthan, nanglitum aphan nangthan dam pulote music industry alam asap abang julipo dak. India along lun ilun ke-ongnei a-singer amen ke S P Balasubramaniam pu alang Guinness Book of World Record ta kedotanglo alang. Alang whole life along total 40,000 alang lun ilun tang do in 16 languages. But Zubeen ke 40 languages. Anpen ta lun, itum Karbi alun ta lunlo, Dimasa, Boro, lason kaprek kaprek tribes aphan mate Bengali punoi, di lason kaprek South Indian pini ne language pen ta lun lun do. 40 different language. Seta Guinness Book of World Record kelong abang S P Subramaniam, India along singer. Alang lun ilun abangke Zubeen pen ongchetlo, 2000 ongchet he. But alang ke 16 languages pen lun ilun, but Zubeen ke 40 languages. Halaso angle pen jongsi itum, halaso perspective jong pen jongsi pangbar dam, compare dam pulote Zubeen kaprek kaprek language pen lun ong mulang hadak ta India along de. Lasi lahai great kipu lata isi reason lo anke. Lata Mangeshkar chethangpik di itum arjulongpiklo, Lata Mangeshkar ta 30,000 vet alang whole life along lun ilun anke, in 20 different languages. Alang ta 20 languages pen chot. Zubeen ke 40 languages. Pulote Lata Mangeshkar pen ta alang lun ilun ong munaklo. Anke lason athak chethangpikpik India along singer. Aban aban singer jongsi langdam pulote Kishore Kumar. Kishore Kumar ta 3000 vet alang whole life along lun ilun. Eight language, different languages pen chot. Anke Mohammad Rafi, yes, Mohammad Rafi ta 7000 vet lun ilun alang whole life along. Anke, yes la. Jongsi kaprek 90s a-singer jongsi langdamthu pulote Udit Narayan, Udit Narayan chethangpik di. Alang lun ongpik tongtin ma Zubeen Garg aphan parplot, lun total alun, ma lun mate total songs putong nanglitum matha ma kali. 25,000 vet pini Udit Narayan ta alang whole life along lun ilun. In 36 different languages. Zubeen ke 40 different languages. Anke Zubeen ke 38,000 total songs mathanon. Phodun ma, ekchara phodun di. Anke Sonu Nigam, yes, Sonu Nigam chethangpik di. Seta Sonu Nigam a-life along lun jirko along lun tang nanglitum chini ma 6000 si docholang ju. Sonu Nigam ta alang whole life along lun lun tang. Anke non la Arijit Singh chethang re, Arijit Singh lun ongpiklo tang nanglitum tin ma. Ong-e ekchara phodun de Zubeen. Arijit Singh ke 700 songs cholang non ta. Only 700 songs cholang, alun la anvet la. But Zubeen lang 38,000. Matha tha nanglitum. In 40 different languages. Konat ekchara phodun de. Lahai Bollywood along, lahai atum phodun de abang. Second number along ke Zubeen si do record music industry ahin pusita. Matha nanglitum. Alang contribution. Pa-an short period of time angbong. Aru rengbom lang pusi la-an suse pon alang ne non la Roi Roi Binale tho lahai pen ne film lahai ta shooting bom. Lahai ta alang release ipo, alang methang actor alang lun ilun ta do, lahai ta alang kemangtang akam de lahai chunchidetlo, lason athak ne ta pini ne kecharli aphan damji pusi matha. Seta ne ta chi fulfill un-edetlo he. Hala kematha ason abangke ne ta chini ma, pu ekthe mate life mantu ne chevoiji, kejonmo pen kithi. Laso alam ke unexpected mate unpredicted mate pu ekthe mate komantu ne pini cheplang di. Masi ason cheplangdetlo. Anke alang non chevoi ahut anta record selam pon. Fourth largest public gathering mate public procession during funeral. alang a-body kepon ahut monit atum lakh lakh monit atum alang aphi ridun, anuttin kachirudun, anuttin ta aning oi, non itum mate ning oilang non ta, non nemethang mate ning oi-olang non ta. Alang a-video mate lahai news lahai lang pulote, lahai lun, lahai non le arjulonglok pusita emek kring automatic vang arep. Anuttin ta ning dok mati, alang fourth largest crowd pirthe pen monit kechevoi ahut Zubeen chotlang. Fourth largest an lengroklo de record kecheng abangke Michael Jackson. Michael Jackson chevoi 9th of July 2009 aningkan. Michael Jackson aphan helo largest public gathering during funeral, mane chevoi-er aphi monit kachetongdun mate monit kedun ke-ongnei ke Michael Jackson helo pirthe pen 2009 aningkan. Anke laso aphi Pope Francis pu do, alaphan abang ta, yes, 2025 aningkan April 21st si alang chevoi. Laphan ta public gathering second number an alang ta record do, monit kedun ke-ong he. Christian amonit he, lason dhormo alam kethan amonit he. Vatican City alongsi chevoi Pope Francis pu. Anke third abangke hala second lo de, third abangke Queen Elizabeth, 8th of September 2022, yes. Queen Elizabeth II abang de, Queen, Rani he, rechopi. UK along hadak ke recho, rechopi lason dodolang mati non ta. Alang chevoi ahut ta monit kedun abang dopik, third number hala lo. Ne Queen Elizabeth II, laso aphi abangke Zubeen Garg, nanglitum mathanoi. Lakhs lakhs monit atum anuttin ta chirulaplo, anuttin ta ning dok mati, ekdom osomar pen chenglo, arleng thi pen chenglo, politician pen, anuttin ta ning dok, aning dokde abangke avesi ave abang jok ta Zubeen Garg aphan. Anke non kechevoi ahut anta alang record si selam tekang. Anke nephan ta nangthanlo, ani, I'm repeating again. Kuru Haojai Stadium along patumi 21st of September arni ta 15 lakhs ansose fans atum hadak alang pini along dun, alang chevoi adim along chetong aphan mate kelang aphan dam la-an. Monit atum pa-an aning dok abang ke-ong nanglitum mathanoi, ne asurit ke thekdam long pen. Ekeng chibi adim anta ave, ekeng pu ekeng damsi un-e la-an monit ke-ong. Arve ta kejang na thepik. Seta inut ta cheterekre arve pen. Mobile lahai chamlaplo monit atum, penang an atum ke chamlaplo seta cheterekre. Athema mobile painu nang seta Zubeen si kethelang itum aphan pu. Lason an monit atum sacrifice mate la-an aning dok. Nanglitum aphan hai ne kali asonte arve asap sap jangphrui pulote ne mek hini pen theklong alam si nanglitum aphan nangchethanlo. Ne abangke la building alongsi do amatsi ne abangke joklo. Ke hadak ta thousand thousand amonit do halaso arve janglo hong do. Ke mobile penang an thousand thousand amonit atum mobile te lam. Seta monit atum mobile aphan care ke Zubeen themu pu athema. Zubeen ke kosonlo pu, itum a-heart ateng, itum body along organ ateng mati di. Si arnam ateng mati, pudam pulote arnam ateng lo, arnam ke amethang chevang phluphli pirthe along, seta arnam atum monit aphansi ketoitoi. Anke ne nangthan-i patumi haladak ta prekpik mane theklong Zubeen nanglengpo ahut te prek charity kaita nahok program along pusita anke patumi itum stadium along dobom ahut Zubeen nanglengpo ahut men maning tingklak. Lason monit anuttin ta theklonglo de solam ke. Men maning tingklak. Amat Zubeen nanglengphitlo. La gari alang ambulance nanglenglo. Anke lakh lakh monit atum alang aphi aphi nangdun. Alangphan aning akeng penlok nangdun. Aning dok, anuttin aning dok mati. Anke nanglengroklo aphi hala stage ason selam do, hala bilo, bi-er aphi hadak so athengno amat sining khurungrung, abatai batai khurunglo, ekphong batai arve jangdut. Anke arve jang-er aphi ako arve ta thepik kevang de, aso sa arve kali. Anke ako kosonlo pu la rainbow he, rainbow aphan eson Karbi pen pu. Rainbow ta ako klang unpit. Mane pilo arnam atum purify lo pu angse anuttin ta aning arong pikpik. Anke arnam mane nature ta decoration ateng. Rainbow ta dolo, arve ta janglo, rainbow ta do, lason pini ne ahormu keklang. Lahai ahormu theklong anke. Nanglitum theklonglo mini photos lahai along ta. Lason aphan respect everybody, you know, has pay their respects, you know, to Zubeen Garg. Alangphan anuttin respect kipi do abangsi. Even animals atum ta respect pi, losai lahai nanglitum theklonglo mini photos mate video along ta losai atum ta respect pi, vo atum ta, thero atum ta respect pi, chainong ta photo along dam, adung dam ma chingru damret. Dei, lapen methan atum ta alang photo along dam ma chardom damret. Lason viral dopik, nanglitum theklong ne theklongle ne. Anke vo-ak lahai atum ta alang photo along dam ma, lason pini keklang dopik. Ma lahai isi, hadi langdamlo pulote nature ta ning do komat yesu monit. Mane Arnam pen pini related do asonsi ekdom theklonglo anuttin ta lapen Arnam si ne toi mate Arnam alila pupu ason hedi. Lasonsi ketheklong ason itum ta, anke ne ta lasonsi theklong, anuttin ta lasonsi matha. Kali pute losai atum lahai, anke even la ingcham atum, Zubeen Garg ke ingcham aphan ingcham pupe pi tha aphrang manta. Alang metha interview lahai along ta aphan chethan-o. Anke ingcham atum anta bosta lahai chevek pon-o ti ingcham atum anta Zubeen Garg aphan kechordom ta. Ingcham monit lason Zubeen Garg aphan ta chinithu dere. Mane lahai kopilo nanglitum mathalo ma. Mane Arnam akhel pule pudam ta chok pusi ne pudamji. He was a god pusi puji. Monit atum anuttin ta Zubeen da amar Bhagwan asil pusi pu angse, lasi ne ta puji. Reng-ak Arnam mate la-an lakh lakh monit aphan kerap, kesung ahut kerapdun amonit ke Zubeen chot Assam along. There is nobody. Anke lason kesung ahut kerapdun amonit le Arnam kali mate Arnam anta sose pu abang. Anke Arnam methang chevan monit aphan cherap, kerap aphan toi toi mati. Mane lake Arnam atenglo mate Arnam lo anuttin ta pulo, mate anuttin ta Arnam pusi Zubeen aphan ne anuttin ta kematha tha lasi. Arnam atenglo ne puji, kesung ahut nangrapdun monit ke kaita Arnam atenglo, so monit ke. Amatsi lason amat penap monit dopik liji penap ta, lakh lakh monit atum penap holiday ta pi, school college lahai holiday ta pi, lapen Guwahati along penang an office lahai ta angton bon laplo. Athema office le vang lahai gari pen vang un-edet pu mati. Athema rally dingpik liji anke monit atum ke anuttin akeng edun vang dopikji. 10 kilometer, 20 kilometers tame monit atum ke 30 kilometers no akeng dunlet pu Zubeen aphan la-an klem un, la-an aning dok monit atum, la-an kachinghon Zubeen aphan. Nanglitum theklonglo mene, patumi along mene video viral, nanglitum theklonglo mene penang an video. Monit atum lakh lakh ekdom dei, thousand thousand, lakhs lakhs monit atum aphi aphi, Zubeen aphi kedun la gari ala gari aphi pan monit atum, anke penap ta la highway six lane thu pensi ponji, monit te plengtir po, neta dunthu tahai. Mo jongsi dun pulote nangpaklang ponthupo video nanglitum aphan. Okay, anke 8 AM penap Kumarkuchi pu Sonapur alongsi me keplongji. Last cremation na, cremation English pen last cremation pulo. Penap abangke me kaichokpo, me plongdutpo, anke seklap avelo, anke penap pen Zubeen Garg aphan itum theklonglelo. Non e ninghang atum abang langdam unlang, body an dolang non ako ke. Body dolang. Langdam unlang non ta, nonsi mane langlang pusta ajo ta apor dolang. Ajo vang pen ta pini 22nd of September arni an dolang. Penap adap ta, adap prang an lang unlang. Penap aphi abang theklonglelo Zubeen aphan. Avedetpo dei, theklonglelo. Alun lahai si arjulong chot pon atum ta. Anke alun arjulong te ning oipikpik, mekri automatic hedi. Lason hedi, vangjui ti, mane kaprek attachment isi do Zubeen aphan e, neta ning dokpik, chetong chetong lo. Lason anke keplong ahut kopi pen lo plong pulote la sandalwood pupu, thengjangthu pune kopine pupu, Karbi pen e sandalwood aphan pine pupu nanglitum chini ma la. Pine neta sabun pen chenglok pine ta selam-o laso ahormu pen, pine products ta selam-o sandalwood pen. Ningkan 25 akeban athengpi, monit atum ke donate Zubeen aphan me keplong ahut e, donate atum do la, Sonapur amonit atum, lasi halaso athengpi pensi me plongpo pusi pu penap, anke lapen plong te purifier o mate pure o tha, atma ta hanti long-o, lason pusi than than, la sandalwood athengpi pen jongsi me plonglo pulote, amatsi lasonsi penap me plongpo. Kechiru atum dopik leji dak ta, ekdom aning oi atum dopik ne chini, anke non kematha pen anta di ekdom Mathalote ning oidun meme. Anke penap ne dunthuji pusi matha jongsi un pulote, ne nanglitum aphan paklangthupo ala. Penap last cremation dopo anke theklonglelo Zubeen aphan. Statue lahai ta doji bon dak ahem ta lahai ta kimi, museum ason ta doji pusi pu. La Sonapur Kumarkuchi pu aso adim along nanglitum mantuni vang pulote mo nangvurvur longpo. Mo mantuni ne kimtang araphi ne ta hapu ahin dam pulote, nanglitum aphan nangpaklangthu aphan bor-ipo. Okay, lasi penap last lo, dei. Penap last lo theklongji mate penap. Helo last lo Zubeen laso a-body pirthe along doji penap aphi ante meplong dutpo, anke mihi cheplangdetpo. Dei lason, lasi chetongthu nang next.